2009 жыл 55 миллион. Кенексе 2 шампанский светте. Краска кандай? Освежетилди. Освежетилди. Пробега? 400. 400 миллион пробег. Метаны бар? 100-лык метаны бар. Кандай мотор? Мотор жақында жиналды. Жақында жиналды. 1.6. 1.6. Ажемейді ол қолымен? Иә, иә. Осы свежий. Осы свежий. Мінекей. Шұғыл бөлімшілер бар екен машында. Артыларын алдыма сүйрейді. Елі бес миллион дейді мінекей. Бұған жүрен бәрі сазы ба? Бұқта жұмыс бар. Қалған сатып арсаңыз қада ғой? Қада ғойым жақсы. Қада ғойым жақсы. Сат бар екен ғой? 55, бітетін жері қандай? 51. 51. Телефон нөмір? 97. 97. 655. 655. 7100. 7100. Қысқан осы хабарласаңыз. 97-509-78-77 қызқан болса қабарласамыз. Ассалам алейкум, Қарақалпақ халқы. Ташкент Мотос Қарақалпақ санатта салонында тайын тұрған автомобилдердің түрлері Jack GS6, G7, GS8, Pickup'ты 8, Bau, Dongfeng автомобилдерін бір сағаттың ішінде алысып кетсеңіз болады. Біздің мәнзіліміз Аллаяр Досызар көшесі, Шымбай жолы. Яғни айтқанда екеуінің кесіліспесі, екінші мечколдың қарама қарсы тарифі. 2009, Матизден көреміз, 3 Porsche машин. Серік жерлермен тұр ма? Е, боялды ма алдың? Жақ, машин істелінбеді. Ұлыма істелінбеді. Пробег неше? 270 мың. 270 мың? Пробегі 270 мың сонын екен. 270 мың. Чехол поліктер... Чехол поліктер салу көріп кене, бірі? Ала, чехол поліктер, сонда сұнда Матизден көрі. Полюкс, е? Полюкс. Полюкс. Артқа танер оқылып бар. Метаны бар ғо? Бар, 65-лік. 65-лік палоны бар. Жүрі тазалатып, бәрі жатысы. Қанша болса біріміз енді нақыбын? Нақыба 38. 38 жылы? Жылғыларға 15 миллион берсе, үстінде 25 миллионды 15 айға берсе жалғады. 15 миллион, баста неше береді дедің? 15 берсе болады. Баста 15 берсеңіз. 25 миллионды. 25 миллион қалады да. 25 миллион қалады. Сон 15 айда. Өзіне қарап, қалеген уақытында неғып келеді машина. Өзіне қалай болады. Мотор жиналды, иә? Мотор таза. Полный таза. Майы жимейді, гарантия. Қайырлы машина бұл? Қожайынды машина. Телефон нөмірі? 90. 420. 0014 қызықалауызда қабарласып көреміз. 2017 Renault мотор мінекей. Ларгыстан көреміз. 7 орын ба? 7 орын. Пропан, метан? Пропан, пакеленді пропан ба. 4-ші пакеленді ба? Ома, кенші пакеленді. Краска қандай? Краска, мұна ешкінде краска. Айсы есік? Новый ешкінде саппорт. Осы жерде ма? Басқа жерінде жоқ. Басқа жерінде жоқ. Танер құба ар, е, артында? А? Танер құма бұл? Еттіместері. Үзат, 7000 жүрділі ма? Йо, еттіместері. Е, жетіместері. Пробегі қанша дедің? 257 мүмін. 257 мүмін. Маңғыт ба? Йо, беруіне. Беруіне? О, үшілер аккуратын емінілген. Аккуратын емінілген дейді мінекей. Неше болса береміз, наққа? 125 болса береміз. 125? 100-ге бермейміз ба? Йо, 125 атылып отырған еген мінекей. 125. Мінекей, ағылар ұстың фанатлар болса, қызықалы болса, хабарласып көресілер. Телефон нөмір? 90-нан. 90-нан? 593. 593. 98-18. 98-18 ба? 18. 98-18. Қызықалы болса, хабарласып көреміз. 2005 жыл, Nexia бірден көреміз. Сон сұрам білер ма? Сон сұрам білер, кондиционер. Кондиционер, люкс кондиционер. Кондиционер ішіде. Краска қандай? Краскасы зәңгіленген. Шірік жерлері сіленді. Кондиционер бәрі сіліп тұр ғой. Метан бәрі бар. Пробег неше болды? Пробег не қой? Сөйлді ма бұл жақтан әділі ма? Иә, родной ма? Әділі сөйлді дейді мінекей. 529 мың дейді ма?
денесінен екен бұл, е? Беруінің машина бұлым? Бұл да беруінің машина дейді. Ланжеролар қалай отыр? Ланжеролар бір мәрте істенді, мен. Бір мәрте істенді. Сынмастан жеңіл, сынбай істенді дейді. Неше болса береміз дақа бұны? 45 миллион сон, бір екі сон қайтамыз тоқ. 45 миллион? Телефон нөмір? 91-ден. 383. 0775. 02. 0775. 0775. Қызқалау болса хабарласып көреміз. 2007 Матис 3 Поршынан көреміз. Қандай енді краскілері бұны? Краскілері шіріген жерлері алып істетілді. Шіріген жерлері алып істетілді, е? Тазасы қойылды ма сонда? Як, сол шіріген жерлері не қылып тесіріп алды, не қылып тесіріп алды. Одан басқа жерлер не жоқ. Пробег қандай болып тұр? 210 мың ба? 210 мың. Дефлекторлар бар екен, музыкасын өшіріп жүрміш. Неге машина 3 Поршын? Дефлектор бәрі заты бар. Колонкалары, антирадарлар бәрі заты. Бәрі қалады ғой? Бәрі қалады, сигнализация. Метан? Метан. Бәрі бар, е? Бәрі бар. Ол жерде осы. Пробег неше деп ең? 210 мың. 210 мың. Қанша айтамыз нақ қабын нақ? 42 айтып отырмыз, келсеміз. 42? Күтетін жері қандай? Күтетін жері... Келсеміз, оны көте берсін сізді. 42. Догыр бола ма? Жақ, догыр жоқ. Түк нақ қама? Қайыр машина? Қожелі. Қожелі. Телефон нөмір? 99-лық. 952. 31-32. Қасқанлауызды қабарласы көреміз. 2015, 1-6, донысы, е? Простой гидравлика. Мотор қандай жиналды ма? Бір рет жиналды. Метамолулары бар. Краска? Майда-шүйде бар енді, е? Балонның ұталылары ғой олар. Кете беретін жер. Қалай асты бетлері? Нормалды ма? Пробег неше дедік? 230 мың ба? 230 мың. Қайыр машина? Шымбайдың машина. Метамолулары бар. Шоколд полик. Неше деп тұрмыз наққа? Наққа 60. Бітетін жері? Пайғазы бар. Пайғазы бар. Сорай береді. 50-ге болып қолама? 50-ден өту керек. 50-ден өту керек. Догыр болама? Догыр болса да сөйлесем жоқ. Догыр болса да сөйлесем. Баста неше болу керек? 5 пенен болама? Неше болу керек? Кемінде 20-дай. Кемінде 20-дай дейді. Зато ақшаң шетіп тұрған машина аласыта, е? Телефон нөмірі? 99-лық. 99-лық. 750. 750. 55-86. Қысқалауса хабарласамыз. Доғырға берілеткен Nexia 2015 родной краскі 25 берсең 80 қалады. 3 жылға мінекей бағасы 70 миллион наққа. Телефон нөмірі 91-938-39-38. Краскасы родной дейді. Пробег неше? 160 пробег. 160 мың. Қадағой берсіңіз ба? Наққа ғой, анау 70 миллион деген. Наққа 70. Келісеміз дейді оған. Телефон нөмірі өсті нөмірі қабарласа береді. Қайыр машина еді? Nexia. Nexia машина. Қызсаңыз қабарласы көре бересіздер. Сауылар көрсетіп өтіп кетейік. Неге родной жоқ орда? Простой екен полный. Телефон нөмірі 91-938-39-38. 25 берсең 80 қалады 3 жылға. Наққа да жазып қойды ғой анаңдар. Наққа қымбатталады екен. Байланыса береміз қысқалау болса. 2021 Нивадан көреміз. Мотор Рено ма енді қандай бұл? Өзінікі ма? Өзінің моторы шығар, е? Жаңа 31 мың жүрді енді. Нелер жазылған енді. Бензин плюс пропан 4-ші поколение 65-лық. Толық шүңкәсіленген кондиционерлер бар. Электрический стекло. Стеклоподъемник электрический не ол дейді. Настройка сидине. Сидине подъемник бар екен, пәмесі.
бахасы 180 айтып отырған екен. Балмалар алдында тұрған екен. Мына үш өткілдерім қамысы басылған. Пропан екен, е? Краска қандай? Краскасы? Таза родной ма? Осы родной дейді. Неше болса беріледі бұл ән? 180 айтып отырған екен ғой. 70-лерден түсеміз ба? Келісеміз. Келісеміз, е? Қайыр машина? Нуксу машина. Телефон нөмір? 90. 592. 72. 60. Қызықан болса хабарласамыз. 2020 Spark-тан көреміз. Механика машин. Әбілес өкілер өзгерді ма? Әбілес өкілер өзгерді. Краска қандай? Краска майда шөбе бар. Майда шөбе бар. Пробег? 180. 180 пробег. Дефлекторлы салынған Мерседес ретро дефлекторы, мінекей. Мерседес руль. Пробег неше дедің? 180. 180. Фарлар песочный, метаны бар. Моры бар. Абадоклы салынған. Қанша айтып тұрмыз? 95 келсе. 95 бітетін жері? Келебесін сөйлесе. Доғыр болама қандай бар? Автогрейд. Автогрейдке неше мен шығады екен? 16 миллион. 16 миллион мен шығады. Айына неше ден болады? 3 миллион 300-ден 5 жылға ма? Масын свежий, е? Свежий машин екен. Қысқан болса хабарласып көре берсіздер. Телефон нөмір? 90. 661. 5373. 5373. Қысқан болса хабарласып көре береді. Мүмкін байланыс болып көре бересіздер. Spark. Екінші позиция. Үйіңізде сұлулық һәм қолайлық қосуды қалесеңіз, ТАК компаниясы өз нәтижелі потолоктарын ұсынады. Бізде тәжірибелі ұсталар. Әрбір потолокқа өзгеше жандасу. Әмде қолжетімді бағалар. Мәнзіліміз Хожелі районында Нүкіс жақтан келе жатқанда кольцевойдан өткеннен кейін ресторан 2-нің қарама-қарсысында. Егер Мұхаммед Нүкіс YouTube каналынан келсеңіз, сіз үшін 10% шегірмеміз бар. Қазір ұсынған нөмірлерге қоңырау етіңіз. Бізде Қарақалпақстан бойынша өлшеу һәм құрып беру бейпол. Сексен жетінші жыл Нивадан көреміз. Моторы? Өзінің родной мотор. Инжектор ма? Простой мотор. Простой мотор, я бұлар. Краска? Бензинде? Освежителді ол. Аха. Краска освежителген. Пробегшілер сұрамай қойған. Школ пойлышлар бар. Машин полный тақланды ма? Машин полный шешіліп. Көрілді, я? Сөйек қанашылама? Машин бензинде. Полный бензинде жүрілді ма? Метан басылды ма бұған? Метан басылды ма? Метан басылмаған дейді. Нүкіс районның машина. Нүкіс районның машина. Қанша айтамыз наққа? 40 миллион. 40 миллион? Бітетін жері? Келсеміз. Келсеміз. Телефон нөмір? 99-лық. 952. 957-15. 57-15. Қысқан ауысы қабарласамыз. 2012. Нивадан көреміз. Нивалар басшылық болып кетті бүгін. Қандай енді? Таныстыра бер өзің. Капитал кіне шықты. Аха. 4 баллон басылды. Аккумуляторлы таза. Мотор. Кин алдым оғлам. Инжектор не, я бұлар? Пробег неше? Пробег 150 мың. Метаны бар ма? Пропан ба? Метан 100-лік. Жоқал полиция бар, бәрі заттар басылған екен. Пароган басылыпты, е? Парок бар. Парок, басқаша пароклар. Абадоққа бұл, е? Пресевен тартып кете береді. Пресевен тартып кете береді. Қайыр машина? Қожелі. Қожелі машина? Қанша болса айтамыз? Енді айтылуы 90 келісімді. Бітетіні қандай? 85-лер болса. Келсеміз. 85-лер болса келсеміз дейді. Телефон нөмір? 90-лық. 90-лық. 727. 727. 47. 47. 97. Қысқан болса хабарласып көре берсіздер ме? Ниваның зор екен ғой.
2013-2014 дейді, мені пикап не ба? Пробег неше болды? 147. 147. Мотор? Полный жиналды ма? Мотор ашылмаған. Мотор ашылмаған. Инжектор ма? Угу. Метан? Метан. Пропан дейді мені кем машин. Неге запас күлері бәрі үсі жүрі тұрады. Жоғал бөлік. Өзінің родной. Қарып, амезат басылған екен. Краска болды ма бұл? Отар подар? Краска жоқ. Тек краска болды, е? Юкілер ма? Қарып салында, е? Заводской ма бұл? Ауам, заводской ғой, е, өзінен? Қолдан сен өлді ма бұл? Қолдан сен ең екен. Пикап алып қойған екен. Ақынсыз, ақынсыз, да сөз жүрі өрес. Өзіп бітті, ақынада орын бар ма екен. Неге сонда 7 орын ба бұл? Алдым. 5 орын ба. 5 орын ба. Заводской үсінде пикап болады. Заводской пикап, е. Телефон номер? 93-363-2221. Қанша айтамыз? 85 миллион. 85 миллион. Қысқан болса хабарласып көреміз. Қайыр машина? Нұқсы машина. Төрт балын бар. Қадам өлді жиналды. Қысқан болса байланыс көре береміз. 2023. Джентердан құрамыз, машин, механика. Пробег неше болып тұр? 50 мың. 50 мың пробег па? 50 километр. 50 километр. Қашан шықты машин? Февралда шықты. Февралда шықты. Қанша айтып тұрмыз нақа? Болатын 60 қой. Болатын 60, 160. Заводской ма? Заводской метаны бар екен. Срочный пул керек. Срочный пул керек. Таза машин. Исат болмады ғо. Тазылай тұр. Еш нәрсе басылмады. Төмендегі не заңы ма? 1300 дей ма? 1300 жүрілген дейді ғой. 1000 километрде жүрсің ғой. Айтпатты. 1000 километр жүрілген екен. Неше болса беріледі енді наққа? 60. 60. Болатын жері ма? Телефон нөмір? 91-ден. 91-ден. 268. 268. 87-77. 87-77 ма? 87-77. 87-77 қызықтан болса хабарласып көреміз.